Khowai hangkorni bisingo kwlaijak, Champar PS ni khopjak, Tulasikor amchai Isan Chandra Parani khoroksa takhuk Olbin Debbarma thangnai 15 tarik hor kuthuk 12ta eba 12:30ta ni jorao bini Alto gari sokjakkha. Phiyaba takhuk Olbin Debbarma kaming amchai rogo kebo bai walaima kwrwi, kebo bai kok banglaima kwrwi, phiyaba sabo jani hor kuthukni jorao bini Alto gari sogwi riphaikha, sai manliya koktwmani bisingtwi. O patimungo phai sophaikha Champahaor PS ni naimwthang. Phiyaba takhuk Olbin Debbarma bini malkhung, bini sak bo mothorwi, bo statement swbai dorop, statement swbaimani 3 hoite 4 mas kakha, phiyaba tabuk malkhung sogwi rijakha nukya siya themrang bororok bai. Aboni yagulo Champahaor thanao thangwi takhuk Olbin Debbarma FIR khlaikha malkhung khamano twiwi. Insurance bai rang rok phano da kisa misa mano hinwi bo thanao FIR khlai rikha hinwi bo koktwma saimankha. Tai abo siming boya, takhuk Olbin Debbarmani gari sokbaimani yagulo bo o bising bisingno kaming amchaio char pasta nogo khita langkha hinwi bo koktwma saimankha. Khitarmani wngkha buini thwi tongmani nukhungo, nok nukhungo it kura rok bai latha rok bai khita langmani koktwma bo saimankha koktwmani bisingtwi. Haini bagwino tini malkhung khamani eba tai o nogo khitajakmani koktwmano khwnaui thangwi naikha chwng niji sak baithang. Aphuru sakha kaming amchaini lukurok je khitarjaknairok, phiyaba tai takhuk Olbin Debbarma bo sakha bini malkhung khamano twiwi tabuk bo saimanya sabo sok sabo tamung hinwi. Phiyaba takhuk Olbin Debbarma tini salsaya aro mangno bo malkhung daui tonimani nok digio twlangwi manya lama hamyani bagwi. Phiyaba aswk bosor tonwi phaimani bisingo tini takhuk Olbin Debbarmani Alto malkhung sogwi paijakha, thapla chari rijakha, nukya siya themrang borok bai. Nai tongdi kaming amchaini lukurok je khitarjaknaini koktwma tai takhuk Olbin Debbarmani koktwma. Bureau Report, Chini Kok TV. Gari nini mo je gothona wngmani buphuruni gothona? Wngmani khai to tamo budbar ni horo, 15 tarik ni horo. Koitan jora rogo wngkhana gothona? Manik 12:30ta ni somoi rogo wngkhana, ang bo ani nok bo oro ya. Ani nok khai yango, hwnkhe ang nogo tongmani. Oro khe ang sob somoi gari tongo. 4 bosor dhori ani gari oro tongmani, paikha. Tongo, tongo. Nini mung tamo wngkha? Ani bumung Olbin Debbarma. Para hwnkhe? Para mo present hwnkhe Nisan Chandra Para. Nwng mo bo PS khopjak? Champahar PS kwlaio. Block hwnkhe Tulasikor. Block. Sakha nini o je gothona wngmani je gari khamung khwnamani. Koitani jora abo hai gothona patimung patikha nini o kamio? Ophuru bo ang oroni borok rok je saimani unumanik aphuru borok 12:30ta ni somoi rogo sao. Borok je saimanmani hwnkhe ano saharma khe to kisa late wngkha. Ekta hai rok something abo hai rok wngkhana. Hwnkhe aphuru o ang call khaikha, borok ano call khaimani call habri maya. Mane chini aro tower maya nok bisingo wngkha. Nini kamini borok ta, je nuknai rok? Nuknai rok. Hwnkhe borok bo saimaya, bo chaka rok phatikha, engine phatikha khe borok khnakha ta. Hwnkhe borok aphuru bachai naimani hor brum brum nuhurkha, hwnkhe oro kaisa gari tongo, o gari no haiya phaikha hwnkhe borok nukha. Tamo gari abo khai? Auto, auto tin chaka. Hwnkhe borok aphuru gari khe to mos bera swbai norkha, hwnkhe gari hor mang ekdom borok phone phone khaima motor kwrwi, gari to lock. Lock rijak, borok bo normal motor ya, hor bo seat bachajak, hwnkhe oro chwng phaikha, chwng phaiphuru to pura khamjak chwngno. Chwng nokni borok baba songno phaiphuru. Hwnkhe pura khamjak, hwnkhe kun narak mani motor kwrwi. Hwnkhe tai khe ang khaina ba nasigwi ma tongsinai. Hwnkhe erpore PS ang call khai rikha, PS rok phaikha. Phaikha. Phai naithang phaikha borok, naiya. Borok tamo sakha? Borok sakha, chwng susto joto nainai, thana FIR khaidi. Obo rok aswk aswk sakha. FIR khaikha na? FIR khaikha niya. O FIR copy rok tongni thani? Copy rok ya borok. Rok ya tamo sa? Borok thana rogo chwng phone khaiya no, nwng aphuru na phaidi o kok sa. Acha, hwnkhe no tini laina kok FIR copy? Borok phone khaiya bo ano. Acha, phone khai khe thanai. Hwnkhe tabuk jodi FIR copy nono rohorliya, miya jodi sono phone khainai nono rohornai hinwi jodi nono tai FIR copy rohorliya, borok chwng aboni chaitogwi nainai hinwi sakha. Hai samani bisingtwi jodi borok naiyang tongkha, nini mo garini kunu tai case bo wngliya, kunu bo wngliya, ba na todonto bo khaijakliya hwnkhe khe nwng tamo khainai? Thana rok to nono sai rohorkha, FIR copy manai maya kho. Phiya ba je somoyo thana rogo FIR copy khlai, thana rogo, thana no hoite loge loge no FIR copy ri rohoro kaisa copy. Kaisa copy borok signature ri rohoro, kaisa copy borok narogo. Hwnkhe phiya nono rohorliya na? Borok to rohorya khe ang to borok je khna rohornai hinwi sama okono bisas khaima tongo. PS jokhon saka ba. Mara mano naigina ta. Mara mano naigina. Maya phuru maya phuru mas wngnai. Hingke tabuk je nini o gari khammani je mo hai nini kunu kaming amchai rogo eba nini sotru eba nwng bai walai kaijak abo hai rok tora tong. Kwrwi ani kunu kebo phano ang personal matter rok kwrwi. O gari reserve thangtani rogo rang puisa ni bepar twi rogo abo hai kunu kaijak keleng rok tong kwrwi. Hingke party ni bisingtwi rogo le nwng kebo bai involve rok tong kunu party bai? Ang to party to tongo thik, IPFT ni support khai tongo. Hai phano sabo khaikha abo to tak hor di borok kebo phano kebo no sai maya. Abo sabo khaikha abo, abo bo borok khaikha abo sabo no tak. Party ni border sok na public border sok kunu sai maya ta. Hingke nwng tabuk je nini gari ni insurance rok abo rok khe bo bahai khe ma rwkha to tong na khamkha? Insurance to gari ni insurance original gari ono. Mane koyekdin se man mani khe ang xerox khaisa khaya ko. Hingke pura khamai khe amoro jotono. Gari paimani bwswk balok kha? Gari paimani 2018 paio, 4 bosor kha, installment pai. Hingke mo bosor bai khe 5 bosor paimani. Installment pai khe ko? Installment pai, installment pai 2, 3, 4 mas rok na. Hingke ni kota gari kham thang jaka. Sok jaka. Hingke abo tam khainani bo sonai sok kalang kha. Tabo hor di borok khaini ta. Hingke tabuk nwng je moni, je nini gari sokjakmano nwng aboni secret fight tabuk nwng thana bai nwng nai tongo. Made mano o abo hai. FIR copy mankha hingke ang insurance claim rok khainani abo hai se tang tongwi tongo. Acha, acha. Para hingke? Nwng je o gari khamphuru nukmani, bo bahai khe nukha? O chwng gari khamma nukma hwnkhe to oro tham tham khe ma khna kha, o je sokjakmani awas rok khnaui phaikha, tei oro kaisa ani auto tongo hwnkhe. Norok o jorao je tham tham khnamani o jorao thujak de na sijajak? Thujak hwnkhe thujak bono oro khe sijak kha, tei team rok o khitajak bai hwnkhe baksa. Koita baji o jorao? Aphuru 12:30 rok ni somoi. 12:30. Team bo sabo khitajak? Tei tai songna aro khita ka, o twi songna aro rok khita ka ba, hingke yang o gari tire rok tham tham terma khna. O, hingke o khitar mani hingke o je gari khambai no khitar jago? Sok bai akono khita ka lang borok aphuru. Hingke nini sondeho rok le abo hai rok bo bahai rok uansukna nwng? Je khitar mani eba abo hai sokmani bo bahai borok rok no nwng uansukna? Abo sabo sok kalang kha, abo ta tamo kha. Hingke nwng o je hor kuthugo nuk phaimani hingke je khna hor ka, khna hor agono nwng paran borok no doi phaikha. Sisi khoro khe ta gari sokjak, gari sokjak hingke paran borok joto no khoro bai khe ta. Hingke aboni bisingtwi tabuk nugo je gari malik no nwng sakha ta. Gari malik no phone khaikha, phone khai kor haikha wng suka, ulo se kor haikha bo sok bai hambai wng se. Sakha de o dino de nwng oro gari khammani dino je khitar jago nok, nok nukhung rogo khitar jago wng khnaimani abo bobo hai? Abo khe chwng jokhon te bur bur khnaui, budum badam khnaui, ayang tham tham khe ma khnaui, mai rok khnaui ta thangkha. Bajai khe tai oro khe bachai thangkha, o chini gari se tham thangkha bwle bachai bai de, phaibai de, phaibai de hinwi chiri khokha chwng ongkhor thangkha ta. Hingke ongkhor thangkha no gari sokjak, ani Alvin ni gari sokjak nugwi kha. Hingke no ang ani Alvin no phone khai kha, nini gari tham thangkha kiting, nwng dati phai sok phaija de, hingke ang ta phone khai kha bono. Hingke aboni o gari khambai borok khambai khe no chini oro phungni it khita langkha. Hingke no ang wngkha mokhai borok bebak no khitana hinwi chongkha ta. Mane nwng Alvin no nuhun bai ya kono bai je gari malik Alvin no nuhun bai ya kono bai da nini nokhongo khitajak? Alvin no nuhiya sini khitar ka ang. Khitar ka? Khitar ka abo. Mane o gari kham tongphuru no khitar ka? Khitar, ang kham tongphuru no khitar kalangkha borok. Khitar kalangkha? Phungni khitar ka. Hor koitar baji tong aphuru? 12:45 baji tong. 12:45. Nong kamini mung kamo? Ishan Chandra Para. Nini mung kai? Mongolakshmi Debbarma. Hambai do. Nini oro bo bahai patimung pati o je gari khammani o horo? Patimung khe to iko thik ayang o gari khambui tongmani jora ang nijibo gari khammani naikha. Hingkhe thik nai obo hai khe tongmani jora no ani nukhung saka o bo iko thokra bai khlaiwi khitar rw kha. Hingkhe thik khitarwi iko bo hai kheno je o jaga hinwi tongma bo masa kokro tongo. O yang khitar rikha hingkhe no tongma kokro waisa nokhlai bikhlai thangkha ta khirijagwi. Horo? Horo. Hor koita rok baji no jora? Hor hingkhe borok no romdi 12:30 omo hai ni somoi rogo ta. Hingkhe abono chwng khe uansukha tangwi bo omo hai wngna kwlaikha. Gari se thik no bo personal ekta rok ni phano omo hai phano wngkha na. Hingkhe nogo nogo khitarjakmani hingkhe to abo to. Bwtwi bepar rok chwng saimanya ta hor ni jora. Horo bo chwng nogo khitarjak khe emne norok je saimamani. Chwng je takswk jotoi saimani hwnkhe oro ani khungsa tei oro kumui ni hwnkhe oro eko dara songni tei yong hwnkhe tei bini bwsla kusu ayang o thik khamani ganani norokni yar rok khitarjak kha ta tei char pas por bai. Omo hai. Char pas por bai khitarjak kha ta. Khitarjak kha ta. Hwnkhe nwng je khitarjakmani no abro nwng le bo bahai rok uansukna? Nwng bai le personal abo hai rok Ang bai to tak sana thang hai khe khoroksa phano chwng to bwswk wngkha walaimani bo kwrwi kho. Chwng je tak se jotoi thai oro o tong tongmani bisingo ta kono parani gram amchwng borok phano kuchuklaimani bo kwrwi kho, walaimani bo kwrwi kho, omo hai ta. Hwnkhe abo to bwtwi uansukmung uansukgwi bo omo hai wngkha chwng to saimanya. Horni jora obo hai ta. Abo kuno omtwi hinwi sai manliya ta chwng. Tamo wngkha abo saimanya ta. Hwnkhe tabuk norok khitarjak kha ta? Khitarjak kha ta omo hai. Hwnkhe abo hai jodi sono wng tong kha, hwnkhe abo hai je khitar tongnai rok ni bagwi nwng tabuk tamo sanai ba, abo hai chada chajak na chaya nwng bo bai sanai? Abo hai khitarjakmani hwnkhe to belai kheno chaya no hinwi sai mano. Karon no di tabuk je Tripura ni je situation belai kheno tabuk tamo hinani uanama singsa hai. Omo hai wngwi tongkha hwnkhe ta. Thwng kwrwng thwnglai tongmani bisingtwi rogo. Thwng kwrwng thwnglai tongmani bisingtwi tabuk Maharaja sawi tongo. Chwngbo Maharaja no hamjago, belai kheno hamjago. Tamo hinlai bo sao thansa, thansani mari o joto borokno involve ma wngnai, ma kwrwngnai. Tamo hinkhe chini o ha belai kheno tabuk, tamo hwnani deprive o thangwi tongo. Buini sasono cholimani bagwi. Aboni bagwi Maharaja bo belai kheno bini mokolni muktwi rok khiklainai. Omo hai khe samung tang tongo Tripura dophano. Jesa phano mwthangwi narwknani. Hwnkha khe tabuk bo le omo hai khe chaitogwi tongo. Hinkhe tak borok rok khe bini chaitokmungno baksa chajakya phano wngna. Se karonwi no tini Tiprasa bai Tiprasa no omo hai wnglai tongo, khitarlaio, bulaio, toklaio, omo hai wngwi tongo ta. Hwnkhe aboni bagwi ang koinani muchungo je wngma ta wngwi thangkha, abo borokni thani bo Ishwar bo Kaitor bo nakarnani wngthun. Agami dino omo hai khe bo tangthun, chwng gram basi, chwng jotono thansa khlaiwi kha baksa chwng ma tonglainai, jahate omo hai rok kunu dino phano tanglaithun, omo hai ta. Ani message khe obono je tabuk Maharaja bo sawi tongo, kebo bai kebo hamya tanglaidi, kebono bo kebo dos ta khlaidi hinwi je thangnai rogo bo kaisa David rule rok bo sawi tongo, bwskang bo nukha. David rule ni bisingtwi chwng tak ma tonglainai, kebono bo hamya khlaiyawi chwng kha baksa ma tongnai, omo hai no sao. Tei ko miya bo je Maharaja tamo hwnai, ILSS hospital o bo kwlaijak tabuk, chwng obo bo nugwi tongo, bo oro bo kok kwcharmani rok ang thasingbo naiwi paikha, bo ah jaga bo sao, ang thikno ang tabuk omo hai sori hamya wngwi tongo, aroni bisingo ang borokno ang rang puisa bai ano chubanani abo ang muchungya, tamo khe ani bagwi jotono suri laidi, jate khlaiwi Tiprasa dophano ang mwthangwi manani tei ang sak hamwi Tripura dophani bagwi ang samung tangwi manani wngthun hinwi suri laidi hinwi bobo kok kwcharwi tongo omo hai. Aboni bagwi ang bo o kokno sanani muchungo chwng Tiprasa chwng jotono kha baksa thansa wngwi nai, bwskango agugwi thangwi manani je chini samung je khlai thai, o khlai thai borokno chwng khlaiwi manani obono ani thani message. Bwskangni dinrogo omo hai je mane borok to jotono bul khaio, o swngcharo achai phaikhe bo jotono bul wngo, abo bul wngya hinwi kebo kwrwi chwng nijibo ta, chwng nijibo bo jora tamo thang chwng saimanya. Hwnkhe aboni bagwi agami dino omo hai kebo ta wngthun, kebo ta khlaithun, nang hwnkhe ani jodi sono chaya tong hwnkhe ba nwng omo hai samung khlai tongo, nini bo samung chaya hinwi sathun, obo hwnkhe kebo hamo ta. Nwng tabuk party ni borok rok bai khitar nai hinwi uansukna, tamo hinwi uansukna? Abo to horni somoi to abo tamo hinwi sasanani, abo party da wngkha, wngya da tong, abo public da wngkha. Public da wngkha saimaya ta. Bobo hai rok bo hor ble. Salo hwnkhe to oino rokom wngkha mo. Hwnkhe horni bisingo ta tei horni 12:30, 1 ni somoi rogo wngma hwnkhe to abo chwng nijibo saimanya ta. Bwtwi bo wngwi tong. Acha. Nini mung hwnkhe? Ani bumung hwnkhe Somar Dotto Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Nishan Chandra Para. Hambai to. Acha, bukhuk nini mung tamo wngkha? Biswarani Debbarma. Para hwnkhe? Nishan Chandra Para. Je uskango oro gari khamani bisingtwi noni o kami rogo khitarjak hinwi khwnao. Hwnkhe nokni oro bora khitarjak? Chini oro bo khitarjak, khungtam khitarjak hai. Phano bo hamchini se ang mano, tai manwi khe maya tei kubuni manwi. Khungtam khitarkha? Hwnkhe kuai bokhong se kwlai hinwi ang uansugwi tongo, kunu agi rok bo. Kuai bokhong no kwlai tongma ba kwlai no tongkha kuai bokhong no, hwnkhe horni bisingo chwng current bo tongma ba fan Hapung no ri thujak chwng saimaya. Khe o swrapsani bisingo current bo thangjak. Chwng kunu saimaliya ta, koi bo hwnse kwlai hwnwi chwng uansugwi tongo khe. Olo khe buko basi kok chirikhogo, phaibai gari chara phaibai gari, gari kham tongkha hinphuru khe chwng mayung se phaina hinwi ongkhor laikha chwng bo mayung rok no khna hinwi. Hwnkhe ongkhormani gari se sokjak mano. Tei tang khaina ba. Hwnkhe norok o jora koita rok baji tongna je khitarjak phuru rogo? 12:30 rok baji khna hai no tongo. 12:30. Chwng nok nongkhormani hwnkhe 12:30 baji tongo ta. Hwnkhe norok tabuk je, norok tabuk je khitarjakmano twi norok tak tamo sanani muchung, lukurokno tamo message khwnana muchung? Aterok khaiye tai tak khita situng tai para rogo bo chwngno kunu ta khlai bai tong hinwi chwng uansukgo ta. Hwnkhe norok abo hai rokno le mane khitarnai rokno kaham hinda uansukna, hamya hinda uansukna? Tabuk o je thansa wng tongmani jorao. Aterok wngmani khatiya haino kwlaio ta. Aterok tai tang situ ta. Tabukno waisa ateng hang kha tai ologo bo tai tang situ chwng thansa hinwi se jotono uansugwi tongmani. Joto borokno khaiye ta khasitung hinwi chwng uansugo ta, kha khaio ta. Hwnkhe emne norok to borokno nukya horo khitarma ba thwi tongmani jora ba hor dibor singkha ba. Hor diboro ba chwng saimaya, chwng sabo bo khita tongkha chwng nugo, nukya saiba maya. To phano je khitar tongnai borok. Ta khita situng hinwi chwng uansugo ta. Abo hai rok man chaya, haiya diba? Tai ta aterok tang situng. Ani kok orono. Hambai. O gari no simi chwng khungsa asa ui tongmani. Tai nungna bo kwrwi, sina bo kwrwi. O gari simi se chwng tabuk nuk tongmani. Tai tamo khaina bo tabuk muitu khe se sogwi kwlang thangjakha. Tei ha chwng oro gari no khe kaham khaiye. Ibini khe phano tikhlai rimani hai bono belai chamani kok chwng. Olbin ni mwkhang sama nugwi chwng lukuni borok rok chwng jotono mwkhang swngjak bono. Khairokma bagwi chwng bono. Tei ha tei kha khaiye kwtal khaiye phano nahari siri manani bwkha kisa. Bini bwkhano kisa situng manani bagwi joto borokno. Bono kisa kobok thung. Ang mane nokni o kami o bini simi no abo hai gari khungsa. O ha simi no, bini simi no gari khungsa. Hwnkhe chwng norok bike sake thanani phasingo chwng nok kaisa bai hinwi chwng para kaisa gram kaisa ni gari hinwi chwng phadi hinwi no bini no twlangwi thangmano jikhini mikhini hinwi uansugwi chwng kha kwchang khe reserve tizap hinwi ta sak hamya tongbo. Reserve bo phai bike phano thang thang mangra o hinwi chwng uansugwi tongmani. Ta o gari se tabuk o chwng bahai khe chanai ba. Do.